maua ai au le manuia e le mataua lea. E le mafolafola lea. E le mafolafola lea. Le alofa tele o Iesu. E le mataua lea. Auē le puapuaga, auē le sasa ma le tā. E ola ai au le pagota, e le mataua lea. E le mafolafola lea. E le mafolafola lea. Le alofa tele o Iesu. E le mataua lea. Le fiafia ua ia te au, mai lou fautua i luga. Ua tumu ai lou loto nei, e le mataua lea. E le mafolafola lea. E le mafolafola lea. Le alofa tele o Iesu. E le mataua lea. Le filemu ua ia te au, le faamoemoe ua fiafia ai. Ua maua ia mai lou Alii, e le mataua lea. E le mafolafola lea. E le mafolafola lea. Le alofa tele o Iesu. E le mataua lea. Mr. Falai, ia, vaavaai ia Mr. Falai. O Mr. Falai no ka o le pese pese ma le olo. O First South Island Supporters. Malo le soifua manuia. Ia, i lenei vaega o le afiafi. Ia, koe, koe pau lava le mea lea ia, o le faakekeke. A o la ua manaia. Faafetai foi i le atunuu o lea ou te vaavaai atu, o lea tatou te pepese faatasi ai. Ioe, e le umi se tatou talanoaga i lenei afiafi. Na ou mafaufau lava foi lele e leai se tatou talanoaga i le afiafi lenei, a ua ou nofo lava ma lau fesili. O le uiga o lau faamatalaga, ou te faapea, ae, o lau nofo lava ma lenei fesili lapoa i lou mafaufau. Ae le se i ou talanoa atonu e tali mai le atunuu. Aua o le manaia lea o le tatou talanoa, e talanoa atu, a o la foi e tusa o la e tou te talanoa mai i tou comment. Soifua manuia Auapaau, le uso ia Auapaau ua Suemu la e mafuta mai Aiga i le Tai. Ioe. Ia, lea foi ua e i ai le talitonuga ia ua omai foi le fanau e momoli mai le bingo o le afiafi, ia, i Faleata. Ioe. Ua le tautua lea a lea tamalii, ia, i auaunaga o pasi, ia, faafetai foi i lea tamalii o se lagolagosua malosi o le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, e pei ona i ai. Ia, ma e i ai le talitonuga, ia, o o lo o mafuta mai le fanau a le susuga ia Uapaau po o le afioga ia Uapaau i i Pesega i le bingo. Pula Smith, o Tony Abdullah, Solo James Satiu, Saitu, ia, o le susuga ia Vaoafi Faatau, ia, o le susuga ia Mister Falai. Ioe, ia, manaia ia le faamoemoe foi pei ona tapena ai le uso, ia, vaai, e sao lava le lauga a le susuga ia Pastor Lafaele Kopa. A, aua ne i o tatou popole fua i tagata e faia o tatou tala. Lea foi e i ai isi uso ia, ia tulou lava le suafa foi o le susuga i le alii epikopo, ia tatou iloa ia Mister Falai. A, ia i le ituaiga mea foi lele, aua e, na toeitiiti foi lava give up le uso i na mea, ae te i ua, a, ua faapea ia, ia Mister Falai, a, o le a leai ma ni au kuka e faia pe a ou faalogologo i le gasu a le au loto vale. A, lea la, ku vaelua, e le i faataga atu lava Mister Falai i le vae penisini o lana, o lana loli lea e fai ai ana, ia le faleaiga. Ku vaelua toe tago toe ma lima. A, ia na apa lea i lalo, a, ae tau faasa. Ia ua la, nei le ua fealuai le tamaloa o le Land Cruiser. Ioe, le susuga ia Levao Toalei, ia, o le susuga ia Levao, ia sa matou galulue foi i le Matagaluega o Malu o le Malo. Ia, i nai tausaga foi ua tuanai, ia ua saili manuia i atunuu mamao le uso. Ia, o Leleiga Liu Chang, ia, o le susuga ia Alisa Water, ioe, o Caroline Alauni, Vaa Poleka Kitiona, ia, Siamani Tofilau, soifua manuia. Ioe. Ia, o Gustav Matthew Tiuling, ia, le mafuta mai, faafetai, i luga o le tatou Facebook. Ioe. A o luga o le tatou YouTube, ia, mautinoa foi lava ua leva ona faatali mai ia Amelia Faamoana, o Vau Filipo, ia, o Paki Pio. A, le mafuta mai, ia, o le susuga ia Siu Siua Patu. Ia, o le susuga ia Ifopo Darian, Ifopo, le mafuta mai, Falefitu i luga o le tatou YouTube, o King G, ioe, ia, o nai paaga tuai ia o le tatou YouTube, lea ua faapea foi ona mafuta mai i lenei vaega o le afiafi. Ia, o Nuu Vele Taloola, soifua manuia. Ia, o Ana Mauga, o Sapati Mose, ia, Nomeneta Uesiliana, ia, o le susuga ia Sue Faitotoa, ia, la e mafuta mai Aukilani Niu Sila, faafetai faalava, o Tui, ia, o Tito Loua, o Tui Masaga, ia, o le susuga ia Sasa Tanielu, ia, o Ave o le La Lavasii, ia, o le susuga ia ia, a ou le iloa lava faaleo le suafa o le tagata, ia, o lona uiga la e faamalulu atu i te i ua, ia, a o Messi Fa, Aiga Feite, Sina Leo, ia, o Loto i Fale Tiumalu, Pasefika 690, soifua manuia. Faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi. O le mataupu, manatua ua mafai ona uiina atu le tatou talanoaga foi i lenei afiafi. Ia, lea foi e mafuta mai faafouina, ia lea e mafuta mai i le tatou polokalame. O le tatou polokalame fia talanoa i lenei afiafi, ou te le i maua uma ia le tulaga i le talanoaga e pei ona i ai ia le mataupu foi a Lufilufi latou ma le feiloaiga a le itumalo ma le afioga i le alii faipule, ia o ia foi o le Minisita mo le Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Aga Fesootai. Ioe, ia po o le afioga ia Moefaauouo Julius Akui Tafunai, ia e pei ona i ai. Ioe, o le, i lau matau, i lau matau tulou lava le paia o le itumalo ia Lufilufi, i lau matau foi lele, pe i ai se mea e pei e tuutaia ai le momoliga o le finagalo o le itumalo. Pe i ai se mea o faamalumalu foi lea i le momoliina o le latou feau. Ae i lou talitonuga, o le auga ma le faamoemoe o le feiloaiga lea a le itumalo o le Afioga i le alii Minisita o Tina ma Tamaitai, ina ia faapupula atili le vaega e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Minisita i le faasaoina o nisi foi o lafoga ma le faasaoina o le la va nonofo, ia, ma le susuga foi i le Taitai o le Itu Agai, ia po o le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Ioe, i lau la matau atu foi lea i le momoliina o le feau, e pito sili ona malosi le feau sa momoli e le Afioga i le Minisita. Se i tatou o atu la i le feau lea sa momoli e le Afioga i le Minisita. Onosai mai lava si o tatou atunuu. O le feau lea sa momoli e le Afioga i le Minisita, o le matuai malosi lava i lau, i lau ia matau. E le toe faaiu atu pea mo le silafia, ona e mo lo outou silafia, ona lea pei ua tetele mai upu a le Taitai Itu Agai ia te au i taimi ua tuanai. Ae mo le silafia, o Samoa ua uma ona tofia. O le va nofo ai o Lufilufi ma Atua, o Lufilufi e tausi, o le matua o Atua, e tausi e fale e Atua. O lo outou silafia la, a tuu i le mavanofo ai faaleaganuu, o Tuilaepa o lo o atalii i faleaganuu, ioe, o Lufilufi o le matua, ona ia e faalogo ma usitai i le mea e fai atu ai Lufilufi e fai. A oo foi i totonu o le faigamalo lenei, ona ia o le taitai o le Itu Agai, a o au o le Minisita o le Matagaluega. E le faalogo se Minisita o le Matagaluega i se taitai o se Itu Agai, ae faalogo le taitai o le Itu Agai i le Minisita o le Kapeneta. Pau na o ni vala e tau faamanino ma faailoa atu i luga o le tatou faamoemoe i lenei aso. Pau o lea, a faapea mai lona fautuaga e aoga ma tatau, e talia e le Minisita. Ae a faapea e le aoga ma tatau, ia, mai lava ma faapasi. Pau le tatalo a le Minisita, alofa pea le Atua, maua e ia le loto maualalo ma taitai ma fesoasoani le Atua i lona mafaufau, aua le agai i luma. Ua matua foi le soifua, ia, loa foi lana tautua, ia, e o se tagata foi e tauaveleina. Ua leva lana tautua, e o se tagata atamai, ia, ae ui i lea, ia, o lo o faatino lava ia i lenei sauaga ia. Lea la ua, ua, ua lua paeaiga ua faiaina ai lana Vaega Faaupufai, ia, a o lo o taumafai lava e fai le vaega nei. Ia, pau na o se tuualalo e tuu atu, mo le silafia e Samoa, o Samoa ua uma ona tofi, ua iloa ia paia ma mamalu, e leai foi se poto ma se vave e mafai ona toe suia ia suiga ia ua uma ona tapena o tatou matua. O le matuai e puupuu le saunoaga a le Afioga i le Minisita i le feiloaiga ma Tusitala. E puupuu si vaega lea na pai ai i le va, le la va nonofo ai ma le susuga foi i le Taitai o le Itu Agai po o le Susuga ia Tuilaepa. Ae ese le matagofie o vaega na pai ai. Ioe. Na oo lana saunoaga i le la va nonofo faaleaganuu. A, le Afioga i le Minisita ia Moefaauouo Julius a Akui. Na oo lana saunoaga i le la va nonofo faaleaganuu, a, le va o Lufilufi ma Atua. Ioe, ia ma le, ia po o le va o ia o le Minisita o le Matagaluega ma le Susuga a Tuilaepa o ia o le Taitai o le Itu Agai. Na oo foi lana faamalamalamaga i lo la i ai faatasi ma le Taitai o le Itu Agai i totonu o upufai o Malo, a, ma le tuumavaevaeina o lona tofi Minisita ma le tulaga i le, i le faagasologa o tiute, a, ma le tulaga i le faatinoga, a, o le pitolaau faa-Minisita, aemaise le tulaga o le la va nonofo o le Taitai o le Itu Agai ma le Minisita a le Kapeneta. O le isi vaega taua lava na ou aumaia i le saunoaga lea, i le feiloaiga lea a le Minisita ma le vasega o Tusitala, na ou pikia maia le tulaga i le, i le tuualalo a le susuga ia po o le Afioga i le Minisita ia Moefaauouo, o ia foi o le sui faipule mo le itumalo o Anoamaa numera 1. Ia, i le tulaga foi lea i le foi nei na ave lana tuualalo i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, a i ai se fautuaga e lelei mo le agai i luma, e le gata o le Matagaluega, ae o le faatinoga o lona tiute faa-Minisita, e na te talia ma le agaga o le loto maualalo. Ae a i ai se fautuaga e faalogo atu ia o le Minisita ua le talafeuga ma ua le talafeagai ma le tulaga i le faagaoioiga o lona tiute tauave aemaise le faatinoga o lona valaauina faa-Minisita, e na te le talia la. Ioe. Ia, ae pei o le tali lea a le, a le Minisita ia i le feiloaiga ma Tusitala, ina ua malosi lafoga po ua mafamafa foi le lafolafo a le Taitai o le Itu Agai e faasaga i le Minisita, aemaise lava i le, i le, i le tulaga po o le faavae o nei vesiga, po o nei lafoga ua soona fai, ia e faavae mai le tulaga o le poloketi $2 miliona ma le tulaga o le tofiaina o Taitaifono. Ioe, e le o se mea na faia e le Minisita. E le o se mea na faia e le Minisita. O le mea lea, a, o le mea na faatulaga, ioe, na faatulaga e le, a, e le tatou Faigamalo, po o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a, le Faigamalo lea ua tulai mai, a, le Afioga i le Alii Palemia, le Laaulialemalietoa ma le tatou Vaega Faaupufai. O i ina la lea sa pei na faavae mai ai le feeseeseaiga lea i manatu. Ia o tu ia ma aga a le aupolokiki. A, o tu nei ma aga a le aupolokiki. Ae i lau la matau atu, tulou lava le paia o le itumalo o le Afioga i le Alii Minisita ia Moefaauouo. Ae i lau la matau atu i le i le tulaga foi i i si vaega lea o le o le o le tapenaga a i latou nei, ia, po o le feiloaiga a le itumalo ma lo latou faipule, a, e le o, e i ai lava si vaega lena ou te faalogo e pei lava e, e, e fai foi lea ae e pei e i ai le tulaga foi lea, a, e le o aumaia i, le, i lona atoa e tatau ona i ai. Faafofoga foi. O matou talanoa atu i le taeao ua sola, e le toe tofia e se isi atu maea. Atua le faigao, Atua le fauono, Atua uliuli, Atua le tonu. O Atua a oo ina le tonu Atua, e le tonu lava Atua. E i ai mea sese ai. O Atua foi e i ai ona faiga, ona sa ma ona tapu. Ae a oo foi ina iloilo toto uli o Atua, o le ala lena e ala ai ona fai mai o Atua o toto uli. O le mea lea ina tulai mai, lea ua saunoa oe le tama matua, e le toe faasili sa matou tala. Leaga o le manaoga o Lufilufi, e maualuga ia Lufilufi le silasila i le latou faipule. O le upu moni lea. E le tuumaualalo e Lufilufi le latou faipule. E le i filifilia foi e Lufilufi. E tele tama fanau a Lufilufi. A tatou faalogo nei i le tala a le Tusi Paia a le fanau a Iesu. Ua tatou iloa le iga le tulaga e tata'i agai ai finagalo ma lagona. Tatou te o e aumai tala o le Tusi Paia e faatonutonu folau ai. E le gata o Samoa atoa, tatou te le aoaia Samoa tulou. Samoa ua uma ona mavaevae mea uma. A le nofo ai o Atua, e leai lava se mea o gaepu ai le nofo ai o Atua. E faamalulu ai i lau Afioga i le sui usufono. O a outou saunoaga ma tulaga foi e pei ona i ai outou lafolafoaiga i totonu o le Palemene ma upufai o Malo, o le mea lava lena e fitoitonu ia te outou ua uma ona filifilia e le atunuu. A o le lagona o Lufilufi ma ua lagona e Lufilufi le faanoanoa, leaga ua sii le ta. Pei lava ona matou fai atu, e pele ia Lufilufi lau Afioga i le sui usufono. E le maualalo le silasila a Lufilufi i lau Afioga. Peitai a tu le lua va nonofo ma Tuilaepa, Tuilaepa o le tootoo o Lalogafuafua, o tama o le Tunefu, Fatialofa ma Uelua, o tama o Tulaaniu o Atua. O le va nonofo lea. Tulaga foi e pei ona i ai le tele foi o tatou faipule sa autovaa atu i le Maota, na i lalo uma le faamalu o Tuilaepa. Ae aisea ea ua le manatu mai ai lou tulai mai? Aisea ua le manatu mai ai lou tulai mai? Na manatu lava Lufilufi mai ai ia Famatua i tala mai nei. Sosoo mai ai ma moe faauouo Lufi. Sosoo mai ai ma moe faauouo se tulou ma le faatoa mai. Na puu ai Lufilufi e o e opogi ia Tuilaepa. Leaga e le o se isi o le Atua. Ae aisea ua lafo soo le lafo mai ai nei upu i lau Afioga? E pei ona matou fai atu, e le i vave le filifiliga a Lufilufi i lau Afioga. O le ala lena. Ua matou fono faapipii pei ona saunoa le tomatua ua lava ma totoe lana saunoaga mo le taeao lenei. Ia, taugaalofa mai le Atua i lenei aso, tulaga foi o le faamoemoe mo le tatou feoaiga ma lau Afioga. Ia faamanuia tele lava le Atua i le afifio mai o. Saunoaga a se tasi o matai, a, ia, po o le fono a le itumalo o Lufilufi, a, po o le itumalo o le Afioga i le sui usufono, o ia foi o le Minisita o le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ioe. O le, o, o, o lea lava na manaia le tuleiga a, e le sui lea o le mataupu i le mea tonu lava e tatau ona taatia ai. Ae i ai la le isi suiga muamua atu, a, tulou lava ia a, tamalii foi o le, o le, o le itumalo. E pei foi lele, a, e ese la le auala o le momoliga, pei e i ai se mea sa taotaomia ai lona finagalo. Pei e i ai se mea sa taotaomia ai lona finagalo. Ma o i ina foi, sa ou vaai ai i, ina ua tali atu le atunuu sa matamata i le faamoemoe lea. E pei foi lea ua le, ua le ogatasi le finagalo o le itumalo ma le saunoaga na amata ai le, ia le, ia le mataupu foi. Ae i lau faalogologo i le sui lea faatoa faamaui atu lana saunoaga, ese le matagofie. Ioe. O le tulaga i vaega ia na faamaioio mai e le, e le sui lea po o le matai lea na maea atu nei lana saunoaga. O le va lava o le faipule, a, po o le va lava o le Minisita, a, ia Moefaauouo Julius, a, Tafunai, ma le Taitai o le Itu Agai, o le laua lea va i totonu i upufai o Malo. Ioe, o le laua lea va i totonu o upufai o Malo. Ae i le matau atu i le saunoaga a le matai lea i le va nonofo ai o Lufilufi ma Atua, lea e pei ona maua le saunoaga, e leai lava se mea o gaepu. A, fai mai o lo o lelei mea uma, viia le Atua. Viia le Atua. Aua e, i lau matau i saunoaga foi a le Taitai o le Itu Agai, e le o ni saunoaga e faatoafilemu ai se va lelei, a, o le va o le isi itumalo po o lona itumalo i le isi itumalo. Ae o se saunoaga e pei e atagia ua faaoloataua. Ioe, ae momoli le faamalo i le, a, i le fonotaga a le itumalo o Anoamaa numera muamua po o le itumalo lea o le Afioga i le Sui Usufono ia Moefaauouo Julius. Ia, e pei ona manino mai ai, a, e leai se mea o tupu i le va o Lufilufi ma Atua, o lo o lelei mea uma. Ma o le tulaga tonu lava lea o le finagalo foi lea o le Taitai o le Malo, le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa, ia toafilemu. A, faafetai lava e le o i ai se tulaga ua felautoa'i ai itumalo ona o saunoaga a le au polokiki, a, e fetalia'i a le au polokiki, aemaise, ia, ua oo lava i saunoaga foi nei ua tau maulaloina ai. A, aua a fua i saunoaga foi na saunoa ai le toeaina, a, e faasaga i le Minisita po o le sui lea o Lufilufi, oh, ia, o ai se isi a le ita, o ai se isi a le, a, e faalogo atu i lena taimi ola, sole pei o le koko, pei o le koko Samoa foi lele ua matuai pupuga i totonu o le tipoti. Ioe, le gaepu mai o le mea ua pei ua, a, aua po o le a le mama o le vai e pupuga loa le koko Samoa i totonu, oh, ke vaai atu i le totoo, a, ma le lanu, a, e te le iloa atu le taele o le tipoti. A, a o lea la e maua le finagalo o matai lea sa i ai i le fonotaga ma le saunoaga lea faatoa faamaui atu, ou te le i maua le, le suafa o se tamalii. O lo o lelei mea uma i le va nonofo o Lufilufi ma Atua. E leai se mea o gaepu. Lona uiga, o i e atagia mai ai, a, le malosi, a, ma le lelei faafoefoe o pulega a nuu, le pulega a alii ma faipule. A, ua le avea lava tala feaveai o le polokiki e fai ma mea, a, ua o le a osofai ai a, finagalo o le atunuu po o tagata o lea itumalo i lea itumalo. Ae pei ua a, faapei lava ona manino mai le saunoaga a le sui usufono pei ona saunoa nei ma faamaui atu, ia le tulaga foi lea a, i le tulaga e pei ona i ai le tulaga lea a, o faiga ma talanoaga faapolokiki, ia, o totonu lava i le lotoifale, a, i le va lava o le aufaipolokiki. Ioe, ae o le tuualalo lava ia ma le, a, ma le, ma se faufautua a le tatou polokalame, ia, e le faapea o le a tatou faatonua, a, ia, i latou foi o lo o i ai upu fai. Ia, ae aoga so tatou leo, e aoga so tatou faatauvaa, sou faatauvaa. Ioe, e aoga ia le, le tulaga foi lea, ia taatia atu ai i autafa, a, se i tautuana. A, afai e tausi le filemu ma fai mai e afua mai mauga manuia o Samoa, ia afua mai taitai o le Malo. Ioe, ia faafilemu. A, ia, aemaise lava le la itu i le toeaina, ioe, a, ia i ai le filemu o le Atua, a, i upu fai o le atunuu. Momoli foi le faamalo i le pulega alii ma faipule, a, ia, o le a le talanoa faatapito i le itumalo Anoamaa Nu.1, ae i isi itumalo, lea e oo mai lava i le taimi nei, o fai lava le felautoa'i, feeseesea'i manatu, ae momoli le faamalo ma le faafetai, ioe, i le pule mamalu a alii ma faipule o lo o mafai ona o latou faafoeina, ioe, ua le oo atu lava i tua, a, le tulaga o le malosi, a, ma le aave ma le soua o faiga faapolokiki e pei ona i ai, se i vagana nisi o afioaga, o, ua akiaki atu ai le alu atu o le polokiki. Ua akiaki atu ai le asaasa atu o le maemae o le polokiki. Ioe, ia aemaise ia tulaga i upu lalafo. Ioe, pei lava ona ou fai atu, a, o le saunoaga ia a le Minisita i le, i le latou feiloaiga ma Tusitala, a, ina ua tau faaiuiu le latou talanoaga ma Tusitala, na matuai maioio lelei. Ioe, na fofola e le Minisita, ona ua mamafa foi lafoga a le Taitai o le Itu Agai, ia po o le Susuga ia Tuilaepa. Ia, lea la na fofola manino e le Minisita le la va nonofo, le la va nonofo. A, o le la ua va nonofo, a, i le va nonofo ai o Lufilufi ma Atua, ia, o lena, a, ua faafofoga i ai si o tatou atunuu. A tuu mai foi la i totonu o upu fai o Malo ma le tulaga i faiga o le polokiki ma le tulaga i le faigamalo, i le va nonofo ai o le Minisita ma le Taitai o le Itu Agai, e faapena lava. A, e le mafai lava ona sii, a, pe sili atu, a, se tulaga o le Taitai o le Itu Agai, ia, i le laua va nonofo ma le Minisita, ia, i totonu o le faigamalo, aemaise le taimi, a, o felafolafoaiga a le Palemene. Ia, pei o le tulaga lea. A, o upu ia ua tatau ona aveese. A, o upu nei ua le tatau ona tatou toe faalogo i ai. E fou. A, aua le tautala laitiiti. E fou. Aua o upu nei, o lea ua amata ona pepese ai supporters. Ioe. Ia, e le mafai foi la ona nofonofo a, ia supporters o le isi itu. E tatau ona tali. A, leaga e pei lava le soifuaga lenei i nei mea ua tatou i ai o faiga faaupufai, ua pei lava a, o le tatou tilotilo, a, o lea na ave le tatou faaeaea i o tatou taitai, faipule ua tulai mai, a, o le tatou vaega, ae a vaai atu e malosi ai lafoga a le isi itu, e tatou te le nofonofo foi. E tatau foi ona o tatou tali atu i ai. A, e tatau lava ona o tatou tali atu i ai, ina ia faatoafilemu, ioe, ina ia faafilemu ai le tulaga o le vevesi, ioe, le tulaga, o upu nei e le tatau ona toe faalogoina, a, ia te i latou, a, o sui filifilia o le atunuu, ioe, o i latou foi o manumalo mai le la itu o le Itu Agai, o outou o sui filifilia o le atunuu. E le tatau ona toe faalogoina nei upu, a, o ai ia tamaiti, a, laulalago, ae, se o alo ma fanau a le atunuu. Ioe, o alo ma fanau a Samoa. O a ia upu, a, o le tautalaiti, e le i ai se taeao, a, ia ma le tulaga i le tele o upu e faalumaluma ai, a, le faapea e fou atu, a, i totonu o le Palemene ma totonu i upufai o Malo, se tutusa lava le aso e tasi ma aso e afe. Ioe. Ae a taumafai e aveese upu ia ae talanoa i le tulaga o le lelei ma le atinae o le atunuu, ou te talitonu o le a leai a, se mea e tulai mai. O i i le, i le, i le feiloaiga lea a le itumalo a Anoamaa Nu.1, ia, po o le a, i le, i le tulaga foi lea i le itumalo o le Afioga i le Alii Faipule, o ia foi o le Minisita mo Matagaluega o Tina. O le tulaga foi lele i le manino ia o le tulaga lea o lo o faamanino mai, e leai se mea o tupu i le va nonofo ai o itumalo, i le va nonofo foi o tulaga e pei ona i ai tu ia ma le faasinomaga faaleaganuu, leai ma se mea o faaletonu. O i foi la, tatou te iloa ai le galuega o lo o faatino e alii ma faipule o so o se itumalo, se i vagana ai nisi o itumalo o lo o taulamua, nisi o matai, lea o lo o tatou vaaia i ai, o lo o vevesi, ua tailua faiganuu o isi. Ioe, ua tailua faiganuu o isi itumalo. Ioe, a isi nuu, ia, o le isi mea ua i ai, ia, ua, ua pei ua fai vaega, ua fai keni. Ae momoli lava le faamalo i itumalo o lo o mafai ona o latou faafoefoe lelei, o lo o latou, o lo o mamalu Tulafono ma le tulaga foi lea o lo o mulimulitai lava, ia e tusa ai foi ma le taunuuga e pei ona i ai le faiga palota. Ma o lea o lo o lelei faagasolo ai, ia le tulaga e pei ona i ai. A vevesi mai lava le au fai polokiki ia, ia a la lava e toafilemu le va nonofo ai o itumalo. Ia, o si vaega lena, vaega muamua lena o le tatou talanoaga. Manatua, o lo o mafai ona auina atu le tatou talanoaga lenei, ia, i le tulaga foi e pei ona i ai le lagolago mai a le tatou kamupani o le Motoga. Le mafuta mai si ou uso ia Tagaloa Rooney, Masame, ia, talofa i si ou uso. Ioe, ou te manatua lea tamalii i la aso. Alo ke laitiiti loa ke aoga. Ioe, fai atu lau tala i le matou lafu puaa, tulou, le matou lafu na i ai i aso ia. Ia, ta te tei lava i le mimilo atu o le taavale a le tamaloa Tagaloa i lena taimi. Ia, o o ai si ou tama e alu atu le uso e aumai ai foi ia size 2 aua ana taligamalo, ia aemaise o le tulaga foi pei ona i ai ia nisi foi o fuafuaga faaleaiga i na taimi. Ioe. Ia, lea foi mafuta mai si ou tuafafine ia Mercyful Asieni Tea Peato, ia o le alo e faasino. Manatua foi la a mafuta mai le tuafafine, mautinoa o la foi e mafuta mai le tama matua ia Toala. Tea Peato. Ioe, ia, i le tulaga foi pei ona i ai le tatou polokalame. E le misi lea tama i tatou polokalame. Faafetai ai i lenei tama, ia, i le faaauau pea ona matamata ma maimoaina ia nai a tatou polokalame. Ia, o se tagata foi e ese foi ona uiga, e tele se lesona. Po o le a, e savali ane i o le toeaina ae mo a la ua ta aoga atu ai i lana savali. Ia, le toeaina ia Tea Peato. E oo foi ana saunoaga i totonu o le Palemene, ese le matagofie. E pei lava e omiomi mai lava ana mea tiga e sau ai le ata, ae folo mai i tua ma le maini. Ioe, a o le tulaga lena, alofa tele atu i le toeaina, ia, ae le gata i lea o le mamalu o si o tatou atunuu faatasi mai. O le isi tatou mataupu lea o lo o, o lau fesili la lea na ou fesili ai. O lau fesili lea sa ou tuufesili. Ia. Pei o le tulaga lena. O le tulaga faaletonu lea e i ai le tatou initaneti, sole o le matua faaletonu o faaletonu. E le se tamai faaletonu lea e i ai le tatou initaneti. Ioe. Ae pei o le mea lena lea e tupu nei. Ua pepese soo i lenei mea o le 5G, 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 a o lea e matau atu, matuai faaletonu lava le tulaga i le tatou initaneti. E le o i ai i se tulaga lelei. Ia, ma o le tulaga lena o lea ou te matau atu ai, o lea ou te vaai atu i nisi o si o tatou atunuu, o lea o lo o tusitusi mai i le tulaga faaletonu o le tatou initaneti o lo o i ai. Ia, ae pei o le tulaga lena. E faamalulu atu la i si o tatou atunuu i le matau mai foi lea i le tatou polokalame, o le matua leaga fai lava le tatou initaneti i le mea lea ua i ai nei. Ae o le a taumafai e toe sosoo atu le tulaga i le tatou mataupu foi i lenei afiafi, ia, aua lava le tulaga i le faafogafoga a si o tatou atunuu. O lea ou te matau atu i luga o le tatou Facebook, o lo o lelei, o lo o lelei i luga o le tatou Facebook, se faasao mai au e le atunuu pe a faapea o i ai se tulaga faaletonu. O luga o le tatou YouTube, ia, o lea matua faaletonu lava le tatou YouTube. a, ua oti faasasao i le internet. Ioe. Ia, se i tau togafiti atu, ia ona tatou toe faaauau ai laia lea. Ia, lea la ua ou tago pe atu le tatou YouTube. Ia, ae i ai le talitonuga o lo o lelei lava luga o le tatou Facebook. Ia se i onosai mai lava si o tatou atunuu o lo o i luga o le Facebook e fai se taua o si mataupu lea ou te fia talanoa i ai. Ah, ma o lau fesili lea, lea na ou fesili ai ananei i le afiafi. Ma a faapea o maua mai e le Digicel le tatou polokalame i lenei afiafi, vaai, se i tau fai ma se, se i tau fai ma se alofa. Se i tau fai ma se alofa. E le faapea na o le tou pepese pepese mai 5G, 5G. A, a o lea e le o mafai ona outou aumaia le auaunaga o manaomia e le atunuu. A, na o le tou alaga 5G, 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 a, limaga, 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 po o le a lava le tauga, ae lea e le o mafai ona outou ausia, a, le tulaga o lo o manaomia e si o tatou atunuu. A, pei la o le tulaga lena, lea ua ou toe taumafai e toe koneti atu le tatou YouTube, a, ona o le tulaga faaletonu e pei ona i ai. Ia, la e seki Facebook, YouTube. Ia, lea la ua toe seki ma le tatou YouTube. Ioe. Ia, o le a ou talanoa la i le vaega lona lua o le tatou, tatou, i le tala lea sa o lo o faapea ona lomia e le Samoa Global News ma faaulutala faapea. Toe faaae Magele Sekati ae faasala Tofi Laulino e le afioaga o Iva. Ioe, o le tala lea lea na tusia ia ma ripotia i luga o le tatou itulau o le Samoa Global News. Ioe, toe faaae Magele Sekati ae faasala Tofi Laulino. Ia, i lau vaavaai atu i le, i le, i le tulaga aua o lau fesili lea, lea sa ou fesili ai. Na lea o lo o ripotia faapea, sa oo atu le sa avea ma faipule o le itumalo ia Magele Sekati Fiaui ma lana sala e $6,500, ma taliaina e alii ma faipule o le afioaga e 10,000 le sala ae na oo atu ma le $6,500 ma taliaina e le nuu. Ioe, ma taliaina e le nuu. O le faatea ai o Magele na afua mai i se faaiuga o le Faamasinoga Maualuga po o le Faamasinoga o Faiga Palota, o le faaiuga a le Faamasinoga o le tufaina atu o tupe o le poloketi miliona e Magele i sui o le itumalo, ae ua toe o ni aso le faiga palota o se faiga faatosina atu ai le au palota. Oi, na pau lava lea o si vaega na ou fia faitau i ai. Ioe. O le mea lea e fia fai ai so'u manatu, o le a le, o le a le agasala a Magele? Ioe. Le, la ua, la ua fai le finagalo ia manatua, o tatou polokalame, tatou te faasoa i mea o lo o tutupu. Ae le mafai ona o tatou faapea o le a tatou pu, la tatou, la fai o tatou manatu e fai ma mea e limataitaiina ai se faaiuga ua autasi i ai. Pei foi la o le tatou talanoaga i lenei afiafi, aua o lau fesili lea, o le a le agasala a Magele sa fai? Ioe, o le a le agasala a Magele sa fai na mafua ai ona faatea ma le nuu? Faatea! Ioe, i le ripoti lea o lo o aumai, ua, o le mea moni, sa faatea Magele, ioe, ma le nuu, po o le afioaga o Iva. O le fesili, o le a le agasala a Magele na fai? O le a le agasala a Magele na fai? O lea ua latou aumaia, aua e pei o le Faamasinoga o Faiga Palota i le va o le sui na manumalo, ia po o le sui o le Vaega Faaupufai e Puipuia Ia Tau Tagata le HRPP, ia Vaaelua Centenary Samau, ma le susuga ia Magele Sekati Fiaui, o ia po o le sa avea ma faipule o le itumalo i le Paeaiga lona 17, Paeaiga lea na uma atu nei. Sa avea foi ma Minisita Lagolago mo le Matagaluega o Tupe. I mataupu la tau faamasinoga o le palota, lea sa faia ai le tagi a e faasaga a le sui faiina po o le susuga ia Magele e faasaga i le sui manumalo po o le sui o le Vaega Faaupufai a le HRPP e tusa ai o ni faiga faatosina o le palota. Sa fai foi ni tagi a se counter a e tali mai ai ia le sui manumalo i le susuga ia Magele. Tatou o i le faamasinoga. O le faamasinoga, o le faamasinoga o faiga palota. O le taunuuga o le faamasinoga, faamaonia ai le faaaogaina e Magele Sekati Fiaui o tupe o le poloketi, le poloketi lea a le Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i le taimi faaaogaina o le tupe o le poloketi i le taimi a ua lalata le faiga palota. O le faaiuga lena a le Faamasinoga. Ma aumai ai le faasalaga, e le mafai ona toe tauva le Susuga ia Magele Sekati i se faiga palota i le lumanai i totonu o le 10 tausaga. O le tulaga i aiaiga o le poloketi e pei ona i ai le paeaiga talu ai po o le poloketi o le miliona, manino ia, e le i i ai se faiga faavae, aua e pei ua aoga le mataupu lea a Magele ma le sui na manumalo mai o le Vaega Faaupufai lea o lo o agaia le Malo, ua aoga le mataupu lea ua aliae ai se faamaite i finagalo o le Faigamalo i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta ma le Faigamalo ina ia faatulaga se taimi e taofi ai le toe faasafua o tupe o le poloketi, aemaise le taimi o le tapena ai o se faiga palota tele. Manatua, e le i ai se taimi. E le i mafai ona faatulaga e le paeaiga talu ai se taimi e faapea mai, a mea o le taimi lea, a, ua tatau ona taofi le toe faaaogaina o tupe o le poloketi. Silasila foi, i le tai 700,000 lea na toe tufa mulimuli mai, lea na toe tufa mai lava, a, lea sa taofi e le, e le, e le Pulega Malo o le Tamaitai Palemia sa i ai i lena taimi, le Afioga i le Sao Faapito, ma lana Minisita o Tupe ma le Minisita o Tina ma Tamaitai sa i ai, ia Lautimuia a Uelese Vaai o ia sa avea ma Minisita o Tupe, ia ma le tamalii ia Lagaaia, a, Lagaaia lea sa avea ma Minisita o Tina ma Tamaitai. Lea sa fai la ia lea o le se fi, o se finauga faale, i totonu o le Palemene, ma iu ai lava ina toe faasafua mai le tai 700,000 lea, ona i le finagalo lava ia o le sui usufono aemaise ia le, ia le Afioga i le ua avea nei ma Palemia, ua uma ona pasia le Tala o le Tupe. Ua uma ona pasia le tuuina mai o tupe ia. Lea la na ala ai ona toe faamatuu, ona toe faamatuu mai lava a ua lata le palota. E sau i tua le tai 700,000 lea, ua matuai vavalalata lava le faiga palota. Le a le gaioiga a Magele sa fai? Sa faatau ai se taavale a Magele? E mafai ona aumai e se isi o le, o le, o le, o le afioaga. Sa faatau ai se taavale a Magele? Sa fai ai se fale o Magele? Sa faatau ai se fanua o Magele? Ioe. E leai ma se ga mea na mafai ona tali mai. Ioe. Sa faaaoga o mau na avatu i luma o le faamasinoga, na avatu e le sui manumalo o le HRPP, lea na avatu mau i luma o le faamasinoga. E leai ma se mau o ngā mau faapea mai, o au lea o le kamuta, o au sa faua le fale o Magele la e tu i fea, la e tu i Apia. O au lea ou te faigaluega i le kamupani taavale. Oka se taavale fou a Magele, a, faatoa uma ona aveese le, le pepa ila. A, la lea ua faatau le tupe o le poloketi. E le i ai se tulaga faapena na faamaonia pe na mafai ona avatu i luma o le faamasinoga. O le tulaga ia a, i le faaaogaina e Magele o le 700,000 lea na avatu mulimuli, A ua lalata, lea na faamatuu mulimuli mai e le Matagaluega o Tina ma Tamaitai ma le Matagaluega o Tupe i le Paeaiga talu ai i le faigamalo lea a le Sao Faapito. O le tupe lena na avatu, tago loa Magele, a, sue lana api, a, ma le latou fono faavae. Fea e oo i ai? Fea uma le komiti o le fono faavae? O i la lea e atagia mai ai, o le mea na fau foi e le komiti a Magele. Latou uma ia na ofisa i i, ua lanu uma, ua liu. Le a mea na tou le tautatala ai? Le a le mea na le mafai ai ona tou tautatala? Sue atu le api a Magele, o lea e i ai le, o lea e i ai le talosaga a se tasi o fale komiti, lea e i ai le talosaga a, a le isi vaega lea. E le i alu le taga a Magele le tupe. Na ave faasafua, a, ma e tai faapea le api. A, vaai, vaai, lea ua aumai lau api o le poloketi, a, vai, 2026. Ua i alu lava, o lau meaalofa lea o le Valentine, na faatau mai e si ou toalua. A, o lea la, mai ia Ianuari e oo mai i le taimi lenei, na o ata o fualosa lea ua tusi ai i totonu. A, sue loa le api a le, a le, a le Taitaifono, aua o le susuga ia Magele, a, lea sa ave ma Taitaifono. Vaai atu, o lea e i ai, o lea e i ai galuega, o lea e i ai talosaga, a, mai le itumalo e le i mafai ona faamalieina, ma ua leva ona taatitia. O i la, lea na ala ai ona ave le tupe lea. O le a taofi la e Magele, aua o le fesili lea. A na taofi vaai, faipule uma lea na i ai i le paeaiga lea, na alu le tupe i tua. Na tala le latou tai 700,000. Ia ou te le fesiligia po o le a le mea a le faipule na fai ai, ae tatou talanoa ia Faasaleleaga Nu.2, Magele. Ona o lea ua, ua luga lalo le mea ua matua fesouaina le sami. E le i alu le taga a Magele le 700,000 lea na aumai mulimuli. Leai. Na alu faasoasoa saini siaki. Ioe, a lea na manino, e leai ma se siaki ua faapea mai, o le puiaiga o Magele. Magele's family, a, the amount of 20,000 tālā no sene. Leai se mea. Lea na avatu i luma le tusi siaki, avatu i luma o le faamasinoga. O ai lea na ave i ai? Na ave i tagata nei sa talosaga. Ae ilotilotilo ia le faamasinoga, fai mai le faamasinoga, faamasinoga maualuga o faiga palota. Fai mai, i le latou vaai, o le faatosina lea mo le palota. O le vaai lea a le faamasinoga. Ioe, o le vaai lea a le faamasinoga. Ae i le tagai a le Malo, ioe, o le tagai lava ia a le Malo, e leai se taimi na faatulaga e taofi ai. E le i faapea na faatulaga se taimi i le faigamalo talu ai, a toe lua loa masina i le faiga palota taofi le miliona, taofi le poloketi aua ne i toe ave i tua. E leai se mea faapena. E leai se mea faapena na tupu. E le i faatulaga se faiga faavae e taofi ai le seleni. O le mea e faafetai ai, o le a le galuega a le faipule sa fai? O le a le galuega a le Taitaifono sa fai a le Fono Faavae lea ua mavae atu? Sa fai lana galuega. A na avatu nei la le 700,000 lea, taofi e Magele se i uma le faiga palota. Ae faiaina mai Magele i le palota. O ai la toe faaosofia se lagona? A, fai atu ai foi. E le o Magele o se agelu la ia taofia ai le 700,000. O le tamalii i lona valaauina. A lea. Na na aumai lava le 700,000, avatu le tupe lea a le komiti lea, avatu le tupe lea mo le faleaoga lea, avatu le tupe lea siaki. Leai ma se mea na sau i siaki na saini mo le aiga o Magele, mo le aiga o le toalua o Magele, mo le aiga o uso po o tuafafine po o ai lava. Leai se mea. Aumai loa le faaiuga a le Faamasinoga i lana matau, i le matau lava ia a le Faamasinoga, fai mai, ia ona o le tulaga o le palota. I le matau a le Faamasinoga, o faiga ia o faiga faatosina mo le palota. Ioe. Aumai ma lana faasalaga. Faamaonia faiga faatosina. 10 tausaga e le toe mafai ona tauva se palota. Uma. A le ala le mea ua ala ai ona toe faasala i totonu o le nuu? O le ala le mea ua ala ai ona toe faasala lava ma faatea? O le a le mea ua ala ai ona faatea fua ma le nuu? Gagaoi tulou lava le afioga le sa avea ma faipule. Gagaoi e magele se tupe. Gagaoi e magele le 700,000 mulimuli lea. Na i ai se mea o faamaumau na avatu i luma o le faamasinoga na faamaonia ai, na fai ai manaoga o Magele i le seleni lea? Leai se mea. Leai se mea. Le a le tatou vaai ai? Oti faalua. Oti faalua. Ioe. Ou tago loa tusitusi lea ta nei. Ou faapea, aga le tiapolo, auala le fili. Ioe, auala le fili. Ina ia faavae se finauga o Magele ua faatea ma le nuu. A lea na tatou vaai i ai. A lea sa tatou vaai i ai. Taumafai ina ia maua e le faipule manumalo le tofi Taitaifono. Ae le i apalai. E le i apalai. I lau matau ma lau tusitusiga ata na fai, o le auala lea na fai. Faatea. Ia tau atu i le afioga i le alii Palemia, ia tau atu i le Laauli a le Malietoa, o Magele ua faatea. Ua faatea ma le nuu. Ioe. Ona o le naunau ia taunuu le mea lea, ia seei i le nofoa o le Taitaifono o le Fono Faavae. Manino ia o mea na fai folafolaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i lana road show. E leai se isi ese mai. Ah, ia pei lava o tatou vaai ai i nofoa ia i Taitaifono Soofaatasi. La lava i ai le pule faamalumalu a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lona sui. A o i le mataupu lea, ua ou fiu ou te fesili, po o le a le mafuaaga na ala ai ona faatea Magele? 10,000 le sala, ae na oo atu, oka se sala. Ae faafefea le faatasiga solo o le suafa o lea tamalii, o le matai o le afioaga. Ua pupū lona tino se i tulou. Faatasina solo i luga o upega tafailagi. E koe faaee ua pupū. A na faapea mai le nuu e ae aunoa ma se sala, viia le suafa o le Atua. A o le alu atu lea ua pupu, ua saesae ninii lona tamaliiaga, ona o upu na lalafo, aemaise o totonu o le nuu. Ioe. E le gata na faalumaina, ua o upu ia na fai, gaoi, ua gaoi magele, upu ia na fai. E mafai ona toe asu mai le vai lea ua masaa ua miti le eleele, ua inu ai le eleele, ae 10,000 na tuu i ai. Ae sau le sala a le tagata na foua le afioga i le Taitai o le Malo, 5,000. 5,000. A o lafoga e matautia. Ioe. Lafoga ese le matautia. Ua talanoa i le oti. Ioe. E a le uiga lea o lau fesili? O le a le sala a Magele na ala ai ona faasala ma faatea ma le nuu? Ae aumai le mafuaaga, o le faaiuga a le Faamasinoga. E le i lava, e le i lava le faaiuga a le Faamasinoga. Lea ua faasala ai lea matai o le afioaga, 10 tausaga e le toe mafai ona tauva i le faiga palota. E le i lava, leai se isi oti faalua. Leai se isi oti faalua. Tasi lava le taimi e valaau ai le Atua. Na ona fiki lava o le lima o le Atua, alu ane lima le fatafata. Ioe, i le suafa o le tama ma le tinā ma le fanau. Amene. Ioe. A o lea, aumai le faaiuga a le Faamasinoga, ae omai toe ese foi le latou faaiuga. Ia, pei lava ona ou fai atu i le amataga, ae tatou te le i faasee i le tatou talanoaga i le mataupu lea. E leai se lagona ia te au ou te o le a avea so'u manatu faatauvaa e fai ma mea o le a faaonosui ai fua. Leai. Ua uma ona fai le faaiuga a le nuu, le itumalo. Afai foi o le latou faaiuga lea ua toe faaee, leai ua na o se lagona lava e vaivai ma se manatu faatauvaa. Ioe. Ae o lo o ataata mai ai o se auala le lelei le sailiga o se avanoa i le Taitaifono o le poloketi. E le lelei le auala. Ripotia mai lava le Global News, ua tapena le afioaga o Eva ina ia fai se ifoga pe fai se faatoesega i le taitai o le Malo po o le afioga i le Palemia, le Laauli a le Malietoa i le Aso Gafua. Ioe. Tatou mafaufau i mataupu e lua. Magele ma le toeaina lea o Lino. Na faatasiga mai le itumalo ia Magele. Sa faatasiga mai le itumalo e omai e ifo ona o se sala a Magele. Leai. Aua nei. Talofa e lea tamalii. Talofa ia Magele. Matautia le auala na fai. Uma mai le faamasinoga. Sala mai le faamasinoga. Toe lavea faalua i i i le nuu. Faatolu i le taumafai e aveese faamalosi mai i le tofiga ua tofia ai e le Malo e avea ma Taitaifono. Ioe. O le tofa foi a le Afioga i le Palemia, e le se, e le o se tulou lava, e le o se tamai tofa. Na omai ma le mau, ua tea, ua faatea Magele ma le itumalo. Ioe. Talofa e. Ia lea. Ai o le mea tonu lea ua ave fua le 6500. Ae o le a le sala? Ae afai o le sala lea le fa, le faavae ai le faaiuga o le faamasinoga, lea la ua le sala tupe i le faamasinoga. Aisea la le mea ua ala ai ona faasala tupe i i? Le a le mea ua ala ai ona toe faaae lea tamalii i le 10,000? E le i ai se mea ua faasala mai le faamasinoga faapea o le a e falepuipui. A faapea mai ua tauvalea ai le itumalo, leai se tauvalea. Vaai, o tu lava ia ma aga so o se faiga palota. Auala le aumaia lena upu ua faatauvalea ai le itumalo, faakasina ai le itumalo. O tu ia ma aga a so o se faiga palota. E uma lava le faiga palota, e agai lava i le faamasinoga. Uma le palota, agai i le faamasinoga. Ae o le na mea o le faapea mai, a, o le a ma le a, ua faatasina le itumalo, vaai, sese ia o le na mau. E le i omai e ave le itumalo, e le i sau Magele e faaulu lana tagi faasaga i le itumalo. O le mea lea o le palota, e ese ona faaupuga. Ioe, e eseese faaupuga i le Faamasinoga o Soligatulafono ma le Faamasinoga o Faiga Palota. O le Faamasinoga o Soligatulafono, e te faalogo i le upu lea o le molia. E te faalogo i le upu lea, a faaulu le tagi. O le upu sao lava ia, a, o mataupu tau i le faiga palota, o le fesili. O lea na sau Magele e fesili i le faamasinoga, se i e tagai. Se i e tagai ane, pe le o ni faiga faatosina lea sa fai e le sui sa ma tauva i le taimi o le faiga palota, a o tapena le faiga palota. Sau loa ma le sui sa tauva ma Magele, fai mai, vaai, o lea foi ou te sau ma mea e faasaga ia Magele. E tagai ai lau Afioga i le Faamasino. Ona fai lea o le iloiloga. O le a le tali na aumai? Fai mai le Faamasinoga, e leai ni vaega Magele o faamaonia ai ni faiga faatosina a le sui na manumalo. Ae na o vaega na aumai e le sui na manumalo o lo o faamaonia ai ni faiga faatosina. Ke ofo. Ou te ofo i le le lava ai i ina o lena mataupu. Ka ika ka te ofo i le le lava ai i ina, lea ua sala. Aumai le faasalaga, 10 tausaga. E le mafai ona toe tauva. E le i faapea mai foi le Faamasinoga Maualuga a Samoa, 10 tausaga lea, e te i tua ma le nuu, e te tea ai ma le nuu. 10 tausaga lea, e le toe faaaogaina ai lou matai. E leai se mea faapena. A o lea lava ua manao, lea ua au le ta. A lea ua au le ta. Ioe. A lea ua iu lava ina au le ta. Ua faaau lava e lona lava nuu le ta. Faaae laia i lea 10,000. Tulou, ou te le aiaina. Ioe, ou te le aiaina le pulega mamalu alii ma faipule. Ae o lo o fesili pea. Aisea? O le a le sala? Le a le soligatulafono? Ua soli se tulafono, ua oti se isi i totonu o le nuu. Ua i ai se soligatulafono matuia i totonu o le nuu. Ae se i o tatou faauka la i le tagata lea. Sa fai le lalafo, sa fai le sausau le mafaufau i le Taitai o le Malo. Ua nei, ae vifo le sala na o le 5,000, fai na o le 2,000. Ia ua, le a le mea ua fai ai faapea? Ae sili atu ona matuia le mea na fai e le matai lea, nai lo le susuga a Magele. A vase lava le laina mo tatou tilotilo i le mea e tatau ona i ai, matautia. Ioe, ua ia faatauvalea le itumalo. Ua ia foua le afioga i le Palemia. Ae matautia foi ana mea na fai. i tua atu o lona aiga lea na aumaia. O lona aiga lea aumaia ia. Ta te le fia talanoa leaga e mataga. Tausolomua i le tagata pito sili na eleelea lima le fia saili o le amiotonu ma tausalaina ai fua tagata mamā o le Atua. Tausolomua i le tagata pito sili na palapalā lima le taumafai e fia amiotonu ma taumafai e tausalaina tagata mamā, tagata o le Atua. E le o se mea matagofie. Ioe. O lau fesili lena na ou fesili ai. Ma e faafetai foi i si o tatou atunuu o lo o tusitusi mai outou finagalo. O le auga lea ma le faamoemoe o le tatou polokalame. Tatou te talanoa ma faasoa faapea, o le a le sala magele? Ioe. Fea au folafolaga le malaga atu a le Afioga i le Palemia i lana asiasiga pei ona asia ai le itumalo o tama ia Tea Peato? Ae oo ifo la e faataunuu au folafolaga. Le a le matuia o lau mea sa fai? Oe toatasi sa fai ma fofoga o le itumalo, ae ua taofia ai manuia o le itumalo. Fia kama. Fia kama. Aua. Aua le fia kama. E le lelei. E le lelei mo le tagata matua i e ituaiga uiga faapea. Le a se mea o momoli mai lau feau na molimoli nei? Se mea. Na le faalumaiga. Ioe. Momotu ai le sootaga o le Malo ma le itumalo. E pei o le tulaga lena. Mataupu mulimuli, fai ona auina atu le tatou talanoaga, ona o le lalago mai e le Afioga ia Sala, po o le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ioe, e le auanae mai i le, i le afioaga o Iva. Ma le tatou kamupani o le Motoga. Tatou talanoaga mulimuli. Ah, ua maua le avanoa lea ou te talanoa ai i le mataupu i le vevesi tamaiti aoga. O au, ese, le, ese lou faanoanoa i uiga ia o tamaiti aoga. Ou te le taitai ou fiafia i ai. Ioe, Kolisi o Leififi ma le Kolisi o Maluafou. Le taitai ou fiafia i ia ituaiga uiga faapea. Leaga e le uiga o le faamatalaga, e alu faasoloatoa. Ioe. Alu faasoloatoa ai ma le taukalaki. O le, o le uiga na ala ai ona ou tuuina atu le tulaga i le faaogalima a le malu o le Malo, tulou lava le susu o le Afioga, le afio o Afioga i Taitai o le Matagaluega, le Afioga i le Komesina, le Afioga ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma le Pulega. Ae o le a ou agai tonu lava i le, i le malu o le Malo sa faia le faaogalima i se alo aoga lea mai Leififi. I lou lava talitonuga na o au, tatou te mau eseese le atunuu pele, e le fetaui ia au. E i ai nisi o finagalo ua manaia lena. Ia, e sao lava le tagata i ona manatu. Sao lava oe ia i lou finagalo. Manaia lena, ona e le o sau tama, e le o sou atalii, lea e te vaai atu i ai. Tulou, aua ne i o tatou felautoa'i i se faaali lava le manatu o le tagata ia. Pei ona ou avatu, a, e lua ai itu o le tupe. E sao foi le tagata i ona manatu. O galuega ia, o fusuaga ia e fai soo a aoga i totonu o le taulaga, o se matuai le mafaufau. Ma e ua uma ona faatulaga ia le tulaga e pei ona i ai. Ia so o se tamaitiiti e fusu e faatea ma le aoga, ma e le toe talia i isi aoga maualuluga. Matuai ou ioe au ia i le faasalaga lena. Ave fai moliaga pe a maua e leoleo, ou te ioe foi i ai. Se i saisaitia atu le olaga. A, mai le tulaga foi lele o le matua ane, maua le avanoa e faaauau ai aoga i fafo, a ua le mafai ona alu ona o lea ua black mark. Maua avanoa e faaauau ai le sailiga o manuia i fafo, ae ua poloka i i i lana fusuaga lea i le taimi o aoga. Ou te ioe i vaega na. Ae e matuai ou teena le gaioiga sa ou vaaia i le faaoogalima a le malu o le Malo sa fai i si atalii aoga lea o le Kolisi o Leififi. Le talia e lou mafaufau. Pei ona ou fai atu i si o tatou atunuu, e tonu lava le tagata i lona manatu. E i ai foi lou talitonuga, ona e le o sou alo. E faigofie lava ona e faapea mai, manaia lena, tuu i ai le mea malo. Faafefea la pe ana faapea o se alo e faasino ia te oe, lea e te vaai atu, oi mai lou atalii lea e kiki mai le leoleo le upu. Le a le lagona ia oe? O au o le tamā. E i ai foi lau fanau. E le mafai ona ou faapea atu i se isi lava tagata e ese mai ia te au. Tago e tui le gutu o lou atalii. A e maua ifo o fusu, tago e fasi. Leai. Se. Aumai le mea lea na molia ai le susuga ia Vaa, ia po o le susuga ia Papa Vaa, ma nisi o le mamalu o le atunuu i nai tausaga ua tuanai atu. E o atu nai tamalii ia e vaovao misa, a, e vaovao vevesi a tamaiti aoga, ae fai ai le tautalaiti o tamaiti aoga. Fai ai le tautalaiti o tamaiti aoga. O nai tilotilo ifo tamaiti aoga, e le o ni malu o le Malo, o tagata lautele. Fai loa i ai ma le tautalaiti. Le a le mea na fai e nai, nai tamalii ia? Tuu loa i ai ma le po o le gutu. Tuu loa i ai ma le po o le gutu. Ioe. Tau ai loa ma le mea le gutu foi lele. Lea la, na omai le galuega a malu o le Malo, fai ai loa ma moliaga ia te i latou nei. Fai ai loa ma moliaga. Ioe, i lou la talitonuga, ou te le faapea atu ua ou fai atu, a, ua, ua le fetaui la le mea a leoleo lea na fai ia Vaa ma ai ma ai ma ai. Leai. Afai o le Tulafono e sa na faaoolima, a, le isi tagata soifua i le isi tagata soifua, ou te ioe la i ai, fai la le moliaga o Vaa ma nai tamalii ia na o ifo e fai le vaovao. Lea la tatou vaai vevesi ia, ua seasea toe i ai nisi o le mamalu o le atunuu o lo o faatalipasi e toe fia involve e o e vaovao misa ia, ona o mafuaaga na. O le tagata matua, e le lava onosai, la e tago atu e taofi mai, ae tautalaitiiti mai, po loa. Ae i le gaioiga a le malu o le Malo sa faatino, ia aua e tatou te le iloa atu le malu o le Malo aua sa fai lona pulou, a, e le iloa atu ona foliga. Ae i lou talitonuga, e le fetaui. E le fetaui. E i ai foi, e le faapea a leoleo, na faataga laia na faaoolima. Leai! Ia se vaisi nei tama i alualu toto, se vaisi nei tama i tamaitiiti. A kiki kiki nei le gutu o le tamaitiiti i lou tulivae, gau le auvae, pe toulu nifo, e avifo ou nifo e nifo ai le tamaitiiti lea. E avifo ou nifo e nifo ai. E toulu e faavavau nifo na ma pupu ma taga. Ioe. Ae aua le fai makila le mea la e tilotilo atu ai le atunuu. Atonu ua tau i ai le silasila a le Afioga i le Komesina. O mataupu faapenei, e, e, le, e, e, le, e le talia foi e le Komesina ia ituaiga mataupu faapenei. Ioe. Leaga e tatou te alu i le faalupega o le malu o le Malo, e malu ai tagata uma. Tulou lava te faamalie i si o tatou atunuu nei, ne i o tatou le ogatasi i outou finagalo ma sou vaivaiga, ae o lou lea faatauvaa ua fofola atu, ou te le ioe i ai. Ou te le talia pe le o sou atalii lea na kiki e le leoleo, a, lea na tulivae e le leoleo, ou te le talia. Ou te talia le pue, tuu tonu o le sipi, ave loka, ave loka, e matuai ou talia lelei. Ona o le a? O auala na a le Tulafono. Ave molia. Ioe. Ave molia. A o se upu a i le faapea mai e ke fasia, oi no. No way. No way. Aua ne i faoa e le, e le crowd ma tagata uma lea e tuu mai i a lou tamaliiaga o oe e malu ai le atunuu. Ioe, o tamaiti, tamaiti aoga. A tago atu ai le tagata ese foi lea, na aumai vaa, a tago atu ai vaa, ae oso le fifa alii ma tago pe, a o galai loa, o vaa e le o se leoleo. Ioe. Ae na ona tago atu lava tilotilo mai o le leoleo, pe loa ma le siusiu. O tu na ma aga a alo ma fanau. Ioe. O le tulaga ia i vesiga, ou te le fiafia, ou te le lalago i ai. Faatino ala o le Tulafono, ave loka. Faatea mai ma aoga. Ioe, le talia ia ituaiga tamaiti faapea i ni aoga. A o le tulaga i le faaoolima i ai, ou te le talia. Ou te le talia lea tulaga. E le o se tulaga lelei. Ioe, ae aua le matila. Ioe, le makilatila mai. A, o le lou kikiga o le gutu o le tamaitiiti, oi sole. Le a se tulaga e oo ia te oe pe a fai atu lau gaioiga lena, oe lea le malu o le Malo, a o la e saofafai mai ia nisi o, o aiga o le tamaitiiti lea i le fale faatali pasi. Ua malilie loa ma na tagata e falepuipui ma loka, ae o le a pou loa ma oe. E le fetaui. Tulou lava le Matagaluega, e le fetaui. Leai ma se mea e ono fetaui ai lena uiga. Ioe. Leai ma se mea e ono fetaui ai lena uiga. Aua foi ne i avea le, le ita. Ioe. E fai ma mea e te tua i ai i lou ita ona faatino. Ia, Sina tamai gaioiga, ae afai fai nei maimau ai lau galuega, se i vaai la le tele o le afaina. Ioe, se i vaai le tele o le afaina. Manumanu atu foi i lau galuega, tausi ai si ou aiga, aemaise o lau tautua e ese le taua. Afai fai nei e tea ai i lena gaioiga na e faia, o ai, o ai se isi leoleo pei o oe? A, e te sau e faatino le Tulafono. E te sau e te galue. O le a tau omai foi nai malu o le Malo faatoa faauu. A o lelei oe lea ua e, ua e kike pasika. Ioe, ua lava lou sao. Ia, ua tatou te le o iloa po o ai le leoleo lea. A o le uiga o le faamatalaga, e te, e te tilotilo i itu uma. Aua ne i vave lou ita. Ae taga'i, o ai o lo o tapuaia lau galuega? Afai o fai sou aiga, fai sau fanau, talofa e tapuaiga a si ou toalua ma si au fanau, o nai ou matua, si ou aiga. Ae te i ua avea lenei gaioiga na e fai ma mea maimau ai lau galuega, ka fio lae. O lo o tausaili mai ni tatou leoleo e omai e, e galulue le puipuiga o si o tatou atunuu. Ioe. Pei o le tulaga lena. A, ia onosai, onosai. Pau lava le mea e te tua i ai, molia, ave, ave i luma o le faamasinoga. Ioe, ave i luma o le faamasinoga. Pei o tulaga na. Ave i luma o le faamasinoga o tupulaga talavou, se i faasala e le faamasinoga. Ia, ae le gata i ina, o le a tutuli ma aoga. E le toe aoga. Faasa mai aoga. Ioe. Pei la o le tulaga lena. Malu o le Malo, lava lou onosai. O tamaiti, na ona vaai mai lava o le toniga a leoleo lea, filemu loa. Ave i totonu o le taavale, ave fai moliaga. Onosai lou ita. Ne i mea ane avea lou ita lena ma mea la e faaoolima i le tamaitiiti, ae mulimuli ane maimau ai le galuega. Ie! Onosai lou ita. Ia laualuga le faatinoga o lau galuega, lou onosai. E le faigofie foi la outou pitolaau. Ae ia e onosai, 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 onosai. Ia, fanau aoga, talitonu lava le faamoemoe ae le aoga i le Aso Gafua. Maua se isi tulaga se update mai kolisi ia maualuluga, pei o le kolisi o Leififi ma le kolisi o Malofou. Ae aua e pipii faatasi i gauta. Ioe, Malua Fou le pito mai lalo, va le auala tele, Leififi le isi pito. Aisea? Aisea ua tou omai ai tou vevesi? Ia, vaai po o ai le tamaitiiti la usu atu i le Aso Gafua ae toe tuli e le pule aoga. Le toe tuua e ni pule aoga ma ni faiaoga se avanoa i tamaiti nei. Tutuli. Tuli o i latou aiga. Aua ne i toe aoga. Ioe matua, ia, afe atu lava i so outou finagalo foi, ia, e le faatonu foi e lenei faatauvaa ma, ma laitiiti le tofa a outou matua. Ia, na o se toe fautua lava i nai o tatou alo ma fanau. Ioe, pe ke, pe le i fusu pe na fusu, fautua i ai. Ioe. Aua, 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 ne i ou faalogo oe e aafia mai mea ia. Mea lena, ia, ou te le fai atu o au. E le fia faia le upu a le pei ona malie ai le saunoaga a lau Akiepikopo, Mosese. Don't become a me, myself and I. Ou te le faapea atu o au, o au e a ma ma, o au e a ma ma, a o si ou atalii e a ma, leai. O le mea tonu lava lea lea ma te faia ma lou toalua i le maua fanau. Le a le aoga e tu ai le taavale? Le a le aoga e fai ai le lea mea o le taavale? A, ae sau le pasi fusu ifo i o, leai, sili lava lo ta alu e piki mai i luma o le faitotoa o le potu aoga. Na ona tofu mai fafo ma le potu aoga in totonu o le taavale, fale. Aua foi ne i saofia se tonu a mo le tamaitiiti ia tatou matua, faapea, e, e le matou te fia o atu i tai ma uo ia e, a, le tamaitiiti la maua, e le sao lava i lona tina. E matuai le sao lava ni eki a le ma tamaitiiti lea i lona tina. E fua e lona tina. Ioe, e fua e lona tina. E fusipau le taeao, fusipau le afiafi. Faiga e le o se, e le o se saua. E feoloolo tamaiti ua fua i le fusipau vaivai, a o tatou ia, soauoi, o le lala tuava, o le lala moli. Ioe. Ia, e pei o le tulaga lena. Ioe. Ua tele na tofu taavale aiga, ua tofu foi, ia, ma auala o fesootaiga. Ia, na fai ai ai. Aua ne i e alu atu i Apia, nofo i o sau piki oe. A fai atu loa ae fai mai a, ia, faataavalevale loa foi le fusipau i le fale. A o le tulaga lena. Matua, ia se i toe tagai ane i nai o tatou alo ma fanau, tatou, o le tatou lava faamoemoega ma le tatou pitolaau, ia mo so latou lumanai manuia. Ia leaga mo tamaiti, sole, se o atu loa i faleaoga, talanoa atu ma lea tamaititi, talanoa ma lea tamaititi, talanoa, na te i lava laia ua seetia atu ai, ta te alu atu ua leai se isi ua sau le pasi, ia ona sau loa faatali atu loa le lala tuava i le fale. Ioe, matua faataavalevale loa, a, i le saveu le saveu ai le koko. O le mea lena e oo i ai. Tuu lava lo tatou alofa faavalea i nai o tatou fanau. Ioe, tuu le tatou alofa lena. Se o galuega ia tatou te faia, o le alofa. Tatou te le mananao e aafia tatou fanau i ni tulaga faapea. Ia, na o se tuualalo ae le fai ai, e, e le pule kota ia te outou ma outou fanau. Ia, ae ua na o se tuualalo lava, ia, afai e tau ane ai lelei, a leai, ia toe faafoi mai ia kota. Agalelei le Atua i tapenaga o le Sapati a taeao i si o tatou atunuu, aemaise matou nei Samoa, o Niu Sila, Ausetalia, ia, a o outou le motu tuaoi Amerika Samoa, Hawaii, Amerika le Malo Tele, Alaska, ia, o fea, Vietnam, o le Aso Sa Vietnam taeao. Ia, manuia tele le tou weekend, aua o le Aso Sa matou taeao, o le Aso Toonai lena outou. Ia, manuia le lava atu foi i si o tatou atunuu, ia, e talia foi, ia, tulaga foi i nisi o upu mai le Afioga Paia a le Atua o le a laugaina e ana auauna totofi, ia, i le aso a taeao. Ia maua ai se faasiliga faaleagaga, ia, aua le taitaiga o aiga, ioe, taitaiga o tatou nuu, ia, aemaise si o tatou atunuu. Tatou faamoemoe mea uma i le Atua, nai a tatou fanau se i fai lelei, ioe, ia, faamalo i Matagaluega uma a le Malo i la latou tautua faaauau pea, ia, aemaise, ia, le tapuaiga a si o tatou atunuu. Faamalo foi i le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa, ia, ma le Kapeneta, aemaise o Minisita Lagolago, ma le tatou Faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, faamalo foi, momoli le faamalo i le la foi itu, ia, i le susu ai foi i le susuga i le Taitai o le Itu Agai, le Susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia, aemaise o sui usufono uma, i latou o lo o mafai foi ona seei mai le la itu e agaia le Malo, ia, faamalo lava i la outou tautua. Ia, tatou te le o talanoa lava i ni mea e leaga ai, ia, ae ia aoga foi i se fagufagu, ia, o se leo foi, ia, a le auauna faatauvaa, ia, ae faapea foi e maua ai se mea mo le lelei agai i luma o si o tatou atunuu, ia, viia le Atua. Ia, ae faamalo foi i la outou tautua, ia, i le agaia o si o tatou atunuu, ia, aemaise o outou tiute faa-Palemene ma tulaga i le atinae o Samoa. Faamalo i si o tatou atunuu o lo o aitaumalele i atunuu mamao, po o fea lava le atunuu o e mafuta mai ai, faafetai lava i lo outou sao taua. Ioe, aua ne i galo ia te outou, e sili lava i luga le tele o lo outou sao nai lo se isi lava seleni e sau i Samoa. O tupe lava mai aiga i atunuu mamao o lo o numera tasi i le atinaeina ma le tulaga i le tamaoaiga o Samoa. Faafetai si o tatou atunuu i lenei afiafi na mafuta mai, faafetai le moatoga i le faaauauina pea ona lagolago le tatou polokalame. Ia faafetai i le afioga ia Sala Lupematasila Vaa, ia ma le faletua ia Leala Tagomoa Sufali, ia ma le tatou aiga o le moatoga, ia o lo o lagolagosua i le tatou polokalame. Faafetai Mase ma le Precise, ia e tusa ai foi ma lenei faamoemoe i luga o le YouTube, ia ma nisi foi o tamalii lea ua matau atu, ia ua toe foi atu ia nisi o tamalii iloga o le musika tatou te mafuta i le Precise. Agalelei le Atua i lenei afiafi, faasoifua ia.